Ni wolo ba yɛrɛ ma sɔn ne ka bɔ ka kuma. Mais ni ko kɛra cogoya dɔ la, i bɛ bɔ i bɛ kuma. O diyagoya. Mama n b'i deli fana ni n b'a ye nin video mama je n b'i deli ka yafa ma Ala kama kira kama. Mais il faut que n ka bɔ n ka kuma. Donc je vais parler de l'histoire de Mamacita et de Sidiki. Mamacita, wallahi Allah, billahi Allah, min kɛri la, a tɛ bɛn ne bijou sira ma. Mamacita, ne ye photo min ye ɲɛ la, a ma kɛnɛ ɲɛna dɛ, mais ni min ye réseaux sociaux kan i n'a fɔ tɔw y'a ye réseaux sociaux kan cogoya min na Mamacita, a tɛ bɛn ne ma. Ni ne don, hali n jugu, n tɛ sɔn a ka kala. Mais Mamacita, i kɛra Sidiki fɛ ka tɛmɛ, ne yɛrɛ kɛra Sidiki fɛ ka tɛmɛ. An bɛɛ n'a ye ɲɔgɔn dɔn, an bɛɛ n'a kɛra ɲɔgɔn fɛ. Mais ne tɛna n yɛrɛ bila histoire la. Ne bɛ min deli fɛ Mamacita bi. C'est vrai, moi je dis sur les réseaux sociaux, je suis Mamacita. Oui, je suis bel et bien Mamacita. Je soutiens Mamacita. Mais ça ne veut pas dire que je ne vais pas demander pardon à Mamacita. Mamacita, s'il te plaît, ake alay. Mamacita, mbi deli, ika ki fay. Mamacita, mbi deli, ika ki bakama. Mamacita, ika yafa ama, yafa Sidiki ma. Mbi deli de, mɔgɔ bɔra ka Mamacita dɛmɛ nin ko la. Mɔgɔ ye Mamacita soutenu. Mbaw bɛɛ fo. Wallahi Allah, ne b'a dɔn, hali minnu tɛ ne bijou yɛrɛ fɛ, ni nin kun kɛra ne la, u bɛ bɔ, u bɛ ne soutenir. Pourquoi? Parce que je suis une femme. U tɛ n soutenir ko n cɛ ka ɲi dɛ. U tɛ soutenir Mamacita k'i cɛ ka ɲi dɛ. U t'an soutenir ko an jɛlen don. U t'an soutenir k'an ni Sidiki kɛra ɲɔgɔn fɛ. U t'an soutenir k'an ni Star kɛra ɲɔgɔn fɛ. U t'an soutenir ko parce que an bɛ nin kɛ, an bɛ nin kɛ. U b'an soutenir mun de la? Parce que an ye musow ye. Ali cɛw y'i soutenir. Denmisɛnninw y'i soutenir, mɔgɔkɔrɔbaw y'i soutenir. Ne de bɛna bɔ k'i deli. Ne yɛrɛ bijou. Wallahi Allah, devant Dieu, devant les hommes. Moi je suis Mamacita. Mais Mamacita, mbi deli. I k'a kɛ Ala kama Mamacita. I k'a kɛ kira kama. Mamacita, i k'a yafa Sidiki ma. Sidiki ye min kɛ, a ma ɲa, a ma bɛn. Ni mɔgɔ min ko k'a ɲana, Sidiki jugu don. Ni mɔgɔ min ye Sidiki soutenir nin ko la, Sidiki jugu don. Mais mɔgɔ, i bɛ joli ti nin na ka nɔnɔ kɛnɛ bɔ. Mɔgɔ, c'est vrai ba degunnen a bɛ kini kɛ. Ba degunnen a bɛ kini kɛ. N'i y'a ye i bɔra, i ye nin bɛɛ kun. San 7, i ye nin bɛɛ kun. Fo ka na se bi ma Mamacita. I munna. Wallahi sabali la. Mais ba degunnen bɛ kini kɛ. Ni Sidiki kun b'a dɔn, k'a ye min k'i la, ne ma bɔ a kalama dɛ. N y'a ye i n'a fɔ tɔw y'a ye. N y'a mɛn i n'a fɔ tɔw y'a ye. Minnu ko Mamacita cogoya min na ka sɔrɔ n m'a ye, ne fana bɛ ten tɔ de. Ne fana ko Mamacita, je suis Mamacita. Mais ne de b'i deli. I k'a kɛ Ala kama. Mamacita, i k'a kɛ kira kama. Partagez les vidéos. A ye vidéo in partager. N b'aw deli aw k'a lase Mamacita ma. Mamacita, b'i deli, ne tɛna mɔgɔ ka kuma lamɛn. Ni mɔgɔ min bɔra ka na ne nɛni, o y'o tigi kungo ye. Ni min ko ko awɔ k'a sɔnna ne ka kuma ma, o y'o tigi kungo ye. Mais Mamacita, n b'i deli. Sidiki ye nin leçon in, a y'a faamuya. A k'a dɔn Sidiki kelen tɛ. Bunahadamaden, i bɛ se ko la, i b'i tɔ to. A ye nin leçon in, a y'a faamuya. Hali ni Sidiki ye busan ye. Busan dɛ, télé la. Ko cɛ dɔ bɛ ka muso dɔ ci, Sidiki bɛ boli. Munna? Parce que Sidiki tɛ mɔgɔ gansan ye. Sidiki ye star de. Sidiki tɛ mɔgɔ gansan ye. Sidiki ye malien den kelen-kelenna bɛɛ ka fierté. Oui, ne de ko ten. Et je répète encore, je suis Mamacita. Mais ça ne veut pas dire que je ne vais pas demander pardon à Mamacita. Nico, je suis Mamacita. Oui, je soutiens Mamacita. Mais pour apaiser. Moko kana ko mélanger.
Je vois que dans non, ça je m'en fous de vous. Seulement, envoyez-moi des cœurs, s'il vous plaît. Envoyez-moi des cœurs, s'il vous plaît. Mamacita, ne ni sirigi kɛra ɲɔgɔn fɛ. Mamacita, e ni sirigi kɛra ɲɔgɔn fɛ. Mamacita, mais ne ye courage min sɔrɔ k'a fɔ ko je suis Mamacita. E bɛ sirigi ka muso kelen o kelen dɔ k'u y'a bɛɛ tɔgɔ fɔ réseaux sociaux k'a si ma courage sɔrɔ Mamacita. I k'a dɔn Mamacita ko ne b'i soutenir. I k'a dɔn Mamacita ni mɔgɔ tɛ n kɔ kuma la. I k'a dɔn Mamacita n'i y'a ye ne b'i soutenir, c'est parce que min kɛra a ma bɛn. N'i y'a ye ne b'i soutenir, c'est parce que sirigi ka leçon faamuya. Bon, sirigi ye leçon faamuya, Mamacita n b'i deli k'a kɛ Ala kama. Mɔgɔ o mɔgɔ y'i dɛmɛ réseaux sociaux kan ne dusuba fɔ a tigi bɛɛ ma k'u bɛɛ ni ce, u bɛɛ ni baraji. Ala k'u bɛɛ sara. U bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la musow ka kɛlɛ don. U bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la fantanw ka kɛlɛ don. Ya Rabbi yama n'o sen jɔlen don, bolo jɛlen don. Ala k'u sara. Mamacita, n b'i deli. Mamacita, a kɛ Ala ye. I k'a kɛ kira kama. I ka bɔ i ka yafa Sidiki ma. Sidiki ye yafa deli fɛ, a ma yafa deli fɛ. E yɛrɛ b'a dɔn Sidiki ye nin kelen faamuya. Ni Sidiki kun bɛ se ko la sisan mɔgɔ si tɛ se ko la. Ala subhanahu wa taala dɔrɔn de bɛ se ko la. Ni Sidiki kun bɛ se ko la sisan kunu min kɛra o kun tɛ kɛ bi. Donc mɔgɔ bɛ se ko la i b'i tɔ to. Ni Sidiki kun bɛ se ko la dɛ. Ala y'a ka setigiya de yira bi. Ala y'a ka setigiya yira. Ala y'a ka lajarabi nati. K'a yira Sidiki la ko ale Ala de bɛ se ka nin kɛ. K'a yira Sidiki la ko ale Ala de ye Ala ye. Mamacita, n b'i deli Ala kama, kira kama. Mamacita, yafa n ma. An bolo fila b'an kɔ. Ne dusu bolo fila bɛ n kɔ Sidiki ye. Ni mɔgɔ ma bɔ ali ka da ne kelen ma Mamacita, i b'a dɔn n bɛ ka kuma ni hɔrɔnya de. Mamacita, Mamacita bɛ ne dɔn, ne b'i dɔn. Mamacita, i b'a dɔn ne dusu sera kabini Ala ka n da ma kɛ hypocrite, kabini Ala ka ne da ne ma kɛ mɔgɔ jugu. Ko le mien ne se dit pas doux, c'est faux. Mɔgɔ si tɛ ne dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan. Mamacita, n b'i deli. Sidiki kun kan ka leçon min faamuya, a y'a faamuya koyi. Sidiki kun kan ka ko ko faamuya muso ko la, a y'a bɛɛ faamuya. Muso man ka tɔɔrɔ, muso man ka lebu, muso man ka lajaba. Mais ne de ko n b'i deli. Mamacita, hali sini, moi je suis Mamacita. Mamacita, je te soutiens. Mais Ala bɛ deli, Ala bɛ sɔn. Kuma tɛ bunahadamaden sen fila, bolo fila ma. Ɲɛ t'a la, mɔgɔw bɛ k'a sɛbɛn ko Mamacita, pardon, désolé. Donc, Mamacita, cɛ fara muso kan, bɛɛ b'a dɔn. Fo n'i y'i tulo ci k'i ɲɛ ci, fo n'i ye hypocrite kɛ Sidiki Jabate la. Ne de b'a fɔ. Fo ni mɔgɔ min ye hypocrite kɛ Sidiki la. Sinon mɔgɔ o mɔgɔ bɛ Sidiki fɛ, bɛɛ bɔra ka yafa deli. Parce que bɛɛ b'a dɔn Sidiki ye min kɛ a ma ɲa. Mɔgɔ o mɔgɔ b'a fɛ dɛ. N'i t'a fɛ de, i b'a fɔ ko je suis Sidiki. C'est vrai, i bɛ se ka mɔgɔ soutenir, mais o t'a bali k'i tɛ tiɲɛ fɔ o. O t'a bali k'i tɛ tiɲɛ fɔ o. N'i natara bunahadamaden la, i tɛ se ka tiɲɛ f'a ye. Nata bɛɛ tɛ ko wari, nata suguya ka ca. N'i complexera bunahadamaden la, i tɛ se ka tiɲɛ f'a ye. Ne bɛ tiɲɛ fɔ Mamacita Sidiki ye, e b'o dɔn. Ne bɛ tiɲɛ fɔ Sidiki yɛrɛ ye. Sidiki kana ne ka kuma mɛn, mais toi, entre toi et moi, an bɛɛ ye muso de. N b'i deli i ka ne ka kuma mɛn. I k'a kɛ Ala kama, i k'a kɛ kira kama. J'assume, mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na ne nin video in kɔnɔna la, j'assume tout. N b'a bɛɛ accepter. Parce que e n'a jɛra ka tɛmɛ, ne n'a jɛra ka tɛmɛ. Ni ko n y'a bila n ka snap kan ko je suis Mamacita, n dun tilala k'a bila n ka snap kan. N ko n b'a ɲini Sidiki fɛ, n ko n ye message dɔ passer, dɔw yɛrɛ ko n ye français kolon sɛbɛn. Ok, j'accepte. N ko n bɛ message dɔ passer Sidiki ka bɔ a ka yafa deli. Ne y'o bila o. Mamacita, e y'o ye o.
Ne tila ka message ci ima, moi je te soutiens. Tiens tewa. Mama sita ne b'i deli ala kama motuguni. Mama sita ikake ala ana kira kama mama sita ya fama aya famia. Wallahi Sidiki ni leçon kele aya famia. Idelila otiga fuwari ya mama sita. Otaira ke min photo mun na rezo sosoka otaira ko chiente chie bi bolo mama sita jo bi bolo. Mogo ko jo ti bolo atige galon tike. Mogo ko chie ti bolo atige galon tike. Me ya fama na nasi ame ya fadeli. Bi deli ala kama kira kama motuguni yafa. Ekera yafa baga eka ke yafa baga isi mama sita. Ala na kira kama mama sita. Mama sita ega ki fani ba kama mama sita. Mogo beka mama sita de memba ube deli au beka yafa. Mogo beka mama sita sutuni na fo ne yere mba ube deli au beka yafa. Ay minke Sidiki Jabate minke amanya bi amanya shin ay ko chienike. Mogo kani miri sisan sana imiri ni yake mume bwa kofe na tumbado ko ni me bwa kofe akunti so mama sita na tumbado ko ni me bwa kofe akuntala nyaku mutigela mama sita ake alai mama sita iga ke kidai mama sita iga yafa mena video la de mena yafa de lila bi deli ne yɛrɛ woloba ko ne kana bɔ ka kuma muna parce que masa si tɛ sɔn i k'i sigi de soso kan i k'a ye i den bɛ ka nɛni ne ba ko ne kana bɔ ka kuma kun jumɛn na kun foyi tɛ walasa mɔgɔ minnu bɛ k'an nɛni u tɛ ko minnu ɲɛdɔn u kana an nɛni. Je suis pas contre Sidiki, j'ai jamais été contre Sidiki, mais ni tiɲɛ nana tiɲɛ bɛ fɔ ni min kɛra a ma bɛn o bɛ fɔ tiɲɛ tɛ Sidiki bolo Sidiki jo t'a la mama sita tiɲɛ b'i bolo e jo b'a la e ka kɛ yafabaga ye n b'aw deli a ye cœur bila n b'aw deli a ye ci lase mama sita ma n ba aw minnu deli aw minnu bɛ k'an filɛ sisan aw ka fara n kan aw ka mama sita deli mama sita ni e yafara mama sita musokisɛya tɛ mama sita ni e ma yafa mama sita musokisɛya tɛ mais an b'a dɔn tiɲɛ b'i bolo mama sita ne dusu yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ b'i bolo o la ne bɔra k'i ka kɛ yafabaga ye i k'a kɛ ala kama mama sita i k'a kɛ kira kama mama sita i k'a kɛ mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ k'i dɛmɛ olu fana ka yafa fara ne kan k'i deli walahi n b'u bɛɛ fo bɛɛ ka yafa ne yɛrɛ ye muso de bɛɛ ka yafa n'a kɛra ne dusu yɛrɛ la a tɛ bɛn ma mais n b'aw deli a y'a kɛ ala a k'a kɛ kira kama aw ka yafa parce que nin ko taara ɲɛfɛ a cɛ man ɲi n b'aw deli aw ka kɛ ala a n'a kira kama aw ka fara n kan aw ka mama sita deli mama sita je te soutiens à 100%. Mama sita ne b'i kɔ parce que ne ye muso de mama sita min kɛra la a tɛ bɛn ne yɛrɛ ma mais b'i deli ka kɛ ala n'a kira kama i ka yafa ni n donna mɔgɔ min gasi la o tigi ka yafa ma ne de kun don n bɛ bɔ halisa ka yafa deli kɛ ka yafa deli bɛɛ fɛ k'o cɛjugu kɛra mais ni min kɛra o kɛra ji bɔnnen tɛ se ka cɛ bilen donc aw ka kɛ yafabaga ye ni n donna min gasi la n b'aw deli aw ka yafa ma aw ka n to ala ye merci beaucoup.